Sini, kéngkén luir cara tongkokan, besida ben waké ngajut. Kadi jani lantas dot sida maranin waké jago. Emasan I Baksi Luragung, makebel di langit pelung. Ayo, muda, kangguang kai urang, marangkat di langit-langit, langit-langit baléné, kablok ci bangko, ci bangko. Awak kumpul kubu dari yang ini, liu sing aku ni, itu di kubu ni kewala satu perkonan, yang wakil lén, pukul banyak, sudah. Yang setata masurya. Biasa pasang ke dia, Bu. Beten pisan milu masurya. Nah, demani bisa bang aku dua. Amun liu bani buat aja adan saya. Liu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Liu nyak aja saya. Baik. Ija paman, sing man paman matur. Ibu. Nah, ijo ibu, temilah-milah tiang ibu. Jelas tuh, jelas. Milah, milah ija lén cening itu, milah ija lén cening. Yang bingung lah satu ATM. Jelas tuh, jelas. Yang Aku celak-celak aja bunyi kan. Eh, ibu kan celak yang ini. Melangnya Cinegar. Apa lawak cening itu? Lek, main dengan kain. 20, 20, 20, aku bang, aku marah-marah. Nih, nak ija sujatiné cening uli tuni. Tiang nak anu, nak tuna sing pulang ngelah anu, tiang bos kehabisan duit, tiang bos tunas Cina, Bu. Mimil tuni. Aduh, sakit. Eh, sakit-sakit, John. Mara saya nih. Kemarin dibuat ibu ngomong cening pipis, 50 juta ija apa cening? Bu, jati Bu ngomong tiang Cina. Kabah mah tiang moco apa kalah? Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu moco Belanda. Sira tong ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, sing tiang lak, bejak tiang ibu nak. Wéh, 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 kena tuh. Ampun, ampun, bejak kok. Adi siapa? Nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Udah. Celak. Nih, nih, cici banyak aja pada gelah itu. Mamitan lugra titiang matur ring tiang kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang inah ring Cokor Déwa. Masa nyén Cokor Déwa mlibetan pisan. Élingang, putra di adiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan malih wéh, pica déh, Kang. Pacang tadi pada Ida Hyang majanteng sayan ékal kayun Ida ring masyarakat tuh. Sing kéto. Paman Agung marep tok. Eh, Agung marep tok. Eh, nih, pang tawang cening nak. Wih. Cening tuh yang inar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak bas di bulu ini. Setata nyelong, nyelong, nyelong dong cening. Sing lantas cening bisa Ibu nak lakar selong cening. Iya. Dados kénten ibu ngocana, sira tong ibu. Tiang putra sinunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani buat lingsir ibu nyén kagén cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ini itungan. Hah? Né, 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 majajan pamané kéné, né. Kéné penadén pianak lah. Agung awak titiang, kantos kedéré-déré di anak baos, dia pikiran. Tapi artiné dingeh telung juta nika. Pinangké, pamit anugraha titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet matur rinangan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nang minakadi pikayun Ida Hyang Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggé yudha karma. Adi daging sastrané maos. Yan anurwayaken ikang arta yadnya kining-kining tan wenang pinaka yudha karma. Sampunang, sampunang. Om, nénék lalu. Isin lontar asal melihat uli di cadik anoman. Yan ana, aku akan ana. Yan yo, Ding, ding, klem atur pintungnya. Ida Anak Agung Putra Diri. Ding, nyén pintu kudang jangkang. Yén anom lén. Cara ngaé baju sikut biawak, kenapa? Yén di karang kepatihan senang apa? Mantap. Kan, Bu? Yén coba, Bu, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa kan ya anak pacang mablunas nénten kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa barang Paman to? Bes dia kalau ada gelar ini ngajar Paman juara, Paman to tidak tahu. Juara Paman itu. Nyén, nyén, dini jarak Paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Eh, brengsek. Lah, pianak memotong kayaknya. Cutek kayaknya. Cening sot, cening pakai kedok. Sot, montok, montok. Sot, montok, cening ular ini kan ceningnya. Oh, terus kénten Ibu Maraga. Waduh, Ida Yana rah malah ajak polih madana-dana ring panjang. Yang dijengan. Paman, nang siap malu, Paman. Nih, pesangket deh cening. Putran sanunggal kuwi sayang. Bes keras ibu goblok dia. Cening masalah ini. Main deh. Eh, papan cening penyeledi di jagat penawaran. Jegég ibu nia paman tu. Papan cening penyeledi kok. Jani Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Ada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Bunda. Puri, puri. Puri Wisnu itu pada upacara kekaryané. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lecok mengejaran puri penawaran. Bang Len teh kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Olahraga murut to. Oh, tawang-tawang titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimah kawéntenan puriané. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira. Paman, nang siap melu paman cutet nih, gelah ada lakar tugas, ah. Nih. Iya, Ibu. Sedonéné cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Nggih. Yo. Jani, cening ngutus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Brana wewangunan apang ja buren i déwané mautama lan madurgama. Ya, cening tuh, jalan. Nggih, kémaon ampun nak. Jadi tiang nak jo pamargi ya. Pastika pada tiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén baang ibu. Paman Agung. Paman iring pianak gelah. Inggih, Bang, yang titiang iring pianak, Bang. Paman Ano? Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah. Inggih. Kéwala, ipen kéngkén ia mané kuané. Pianak i rauh. Iring gelah ngentut pajalan. Inggih. Yan kadi sapunika ten pawecanan Palungguh Ratu Durus. Raja Dani yang tiang sane ngiring ibu. Kalau nasi. Tuh, jemak ibu jadi kuda cening nagih. Nggih. Jemak ibu jadi kéwala inget. Sambil jelas-jelas nak luh nih. Nggih, sampun sumanio. Tiang sugih ngiring ibu, nggih. Ada keberi. Ada, ada, ada. Mati. Yén oyong waktu itu udah lincah-lincah. Rumasat gagah, ngeninten pemilih kain udah main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli malaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa olih beli tiang cicing berung? Ada jelék kok cicing berung, Ben. Bebangkang, kai bebangkang. Peminah sih sengaja abokan. Ajak ngalih gaé, sidong-sidong. Nah, nah, makejang sujatinné suba, aduh, dini di wewidangan puri Manawa Ratna, nah, ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli bunyan-bunyan. Bunyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba kéto. Nah, ngerti, ya. Kautang. Nah, jani-jani katané dia. Oh, peminah sini kéngkén luir cara congkokan, besida ban waké ngakut. Kadi jani lantas dot sida maraning waké ngakut. Emasan ibaksi Agung, makebel di langit pelung. Kaya wong pemuda, kangguang kai urep, barangkat di langit-langit, langit-langit balene kablok ci bangko, ci bangko. Awak kumpul kubu dari yang ini, liu sing jago nih. Itu di kubu nih, kewala sana merkonan. Yang wakil lén, pukul banyak, udah. Yang setata masurya. Biasa pasang ke dia, Bu. Beten pisan milu masurya. Nah, temani pisan bang aku dua. Jadua. Marela di Jadua kéngkén cara tulis catat rebus. Waduh. Kéngkén tadi. Santukan sampun rauh mangkin niki raga ring tegalane. Men Bibi, kéngkén. Sudah tanggap, mau karo bantené Bibi. Jangkep banten titiang, Dupa, Tirta, Sasak, sané mangkin titiang hanya santen déné dumun. Nah, yén suba kéto, sasatang malu né punyan kayuné. Kéto, gelah kal ngundang malu. Di ngoyong malu ditu. Lautang, lautang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Eh, kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadaungan. Bén sai lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mabuan, wah. Nyuh, pang liu, pang ada angon tiang lawang. Lemo, pang ada angon lawang. Liu, angon rako-rako, pang kéto nyén ada, aduh. Amun to nyén malu, aduh. Nah, ketokan liu, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. Hai! Hai! Nang ujang milah. Pantes ri siang. Mula jelema nyai. Nah, gua beragak udah malu bénjang punya kayu nilai anak adi. Iya, iya. Ini gua promosi lagi. Liburan pulang. Pang prasida muka hayu ya itik-itikan. Kapan tuh pada nyaman iraga di paling tuli. Bener, intik-intikan nyaman iraga paling tuli. Yén iraga ngaé banten, iya sing malu madu. Yén iraga lekat, iya masih majemak sing malu amun ngaé perkara. Yén iraga mati buin pidan, iya masih lakar magetek sing malu negen pada déwékan itu. Umur séto tangkal. Yén dadi ban melah ban upakara, intik-intikan sing lakar nulungin pada déwékan. Oh, kaya. Jadi, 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 patut menilai cinta malu. Udah ngalah, kena apa nih, jadi, nah. Oh, gitu. Ayo, Mek. Enak-enak, malu ada nang ulung-ulung apa, ya. Tumbén. Adik, adik, tumbén ada nak kéné dekat ini ya. Tumbén cang nepukin bojog gelus langsung. Biasaan bojog paling wani kan nepuk kecas-kecos. Wah, lemu. Aduh, ini dia karbil. Wih, terus dikit. Wah. Ampun, oke. Nak dados, tunjuk. Sampun melinggih, ya. Nak gading, ya, tunjuk, dados. Maksud lo? Tapi ini batis nih, batis. Batis nih. Kang mau jujuk lén kelon. Kadén yang gaé pecacak. Ya. Mara, mara temu mbok bani nyacat nak lu. Yén nepuk nak lu beneh nih. Ngelang abis. Ayo, dah kita juga cacat-cacat. Gitu. Aduh. Nah, jangan. Aduh, nak jeneng awak jeneng Pak Indin. Apa kandung to? Dan yang Eh! Ulah tanah! Lah cara cicing semprot bensin mulutné. Sing ngelék-ngelék ngenah ja mula jelema. Rayu, ah. Nyén ada nak rayu. Duh. Pas mudah saja dari jelema gaéné cang tongos nah. Maksudnya bu napi? Main gelah ngajian ni kéné-kéné. Hah? Hah? Baru lepas nak wani apa kerayan bolon lu. Betul, dados ya kita. Nah, kencang kita. Mah? Bang, yang kan gitu. Ada satu ngomongnya. Lagi, nah, pokoknya, tumben ya lah sebut apa. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Ya. Ya. Marah. Jelas nama aku yang jak nyosor. Sing sani lah kena. Dan mudah aja main bangkung nah. Lain itu fokus sih. Nulak. Banyak, banyak. Dia nak polos. Polos sih, Ken. Ya, maksud, Bang. Masih barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkah dulu mayat orang mati. Ada yang mayat ini, orang Eh, macam itu mau ya? Yang, weh, weh, weh. Amun liu bani pula aja adan saya. Liu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Liu nyak aja saya. Baik. Ngoyong dah kisiang. Kamu meresek. Itu akan nasib. Yang mula nasib lo, nyengah ke mau kedapok. Saya nggak dikulit dong, saya. Mula gandeng nerima aja, nyak aja datang. Jadi mana mau gisian, kita sengaja ban budek. Aduh. Lawan beli namanya. Ih, kemudian yang mau bete-bete ya. Nak kenal apa kenalan aja. Oh, ini serumah, ini rumah, ini serumah. Satu, dua, tiga. Kemudian. Ngoda tumben tiang ngrasayang mungkin. Sukat kecundugin beli lén kutug bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yéning sing sida ketemu. Udah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Apa basang layah? Di. Mau takon ya, nak, nih. Usan kena kamu tahu. Iya. Kéwala sing bang kéné. Ya. Sing mang kenal. Kéngkén pitutur pekal, sekonden tawang patut mabasa pekal ngono. Masuk pekal. Nah, mau tiang itu. Oh, di peken beli bakso gitu maksudnya. Kalau kan di tiang. Raga Bali, dia pragat beli. Jangan lé bawa bungkilan, cuma raga bakso dong, kan beli bakso. Oh, iya. Ya, raga dari nak Bali tedun ke Sengerajang, sing bisa. Harus, harus ngaé beli-beli. Tawang dong, makannya ke bakso di. Artinya ini bakso si lawang, ini lawang, ini bakso. Hah? Bakso pang luung. Ngapang madu rasa. Madu rasa. Do lebihan sera. Lu ya. Do lebihan misen, pengah, kunyit pengah. Yén anu ya adung ya kita ngono. Dah malu nang kowe. Tidak kawé lawar nih. Tidak kawé lawar. Yang ngajak, oh, yang benar-benar gitu ya. Jero laksanan titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang berangkat. Gunung Mawi, Tamarno. Kan kéngkén. Laksana. Nggih, ngruduk. Tiang adi sing ada nak ngredug mah. Tiang, Mas. Oh, nyamu lah lemo jaru-jaru. Ah, beli kita jaya mah, beli nah. Kan bagus sebenarnya tuh. Kalau silap méng buta, yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jeg awak. Das masih nu silap. Nanti melengis. Yén pakétan tiang dadi méng nih. Oyong banyak. Nak mula kéné lu galak-galak. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon kira gue. Beli gitu dia. Beli gitu ya. Anak dan tuh. Nah, udah naik. Tapi yang beli, yang saya deleng mentah. Ida Dwagung Istri. Ida Dwagung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé Diah Ratna Banyu. Itu ada liangé enten di jegég. Punika wantah hari. Ah, Diah Windu Sari. Aduh, lu jangan takut tuh, Bli. Mana ini sih, ini hari ini? Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waria Ningsih. Ada. Penyeruan itu. Yang penyeruan Ida Dwagung Istri. Tuh, penyeruan masih bensin. Ya, Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini. Cara capung muncang adi. Ah, dua hati satu cinta, bertemu di malam satu. Ah, asal gue ngono bayang, jangan dulu bawa gitu. Ah, saya kéngkén. Kalau kéné, saya ngadi bawa orang, bawa harus. Nah, ingatkan. Nak bawa sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kéto panganggoné nemu racun. Nemu sitrik. Kéngkén kéto, kéto. Hah? Nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Ini mana? Aku seneng kita. Ya, kok kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Karena ayo kenen karuannya. Dadi mi bayang malugra sing jengkel. Nah, banget. Iya, jangan tegakan, tuh. Awaknya saput di poléng pasti pusing kali. Yén ada apa, Beli? Titiang mawasta Ibu Windusara. Windusara? Inggih. Eh, sepan. Windusara. Adi Windusari. Adi Windusari. Ada yang dia Windusari, Beli. Waduh. Kéngkénang kan ini. Ah, kéné dé, nak. Yang anu liu ke nguduh bengé. Ya, beng-abeng, ya, beng. Yang sedang nguduh mana nih? Minab wénten sané kirang punika kampung. Liu kéné nguduh. Mumpung ya beli dini. Tongosnya ada yang kejap, nak. Yang ada yang jep abengé liu yang nguduh. Yang sida bangun sampun yang boleh. Dan akhirnya sampun dua yang bangun. Yang itu seru ya. Saya bangun. Kayaknya nadanya ada aneh. Itu seru. Itu seru, ya, itu seru. Ini itu saru. Saru kok aneh. Cara aja sama susah. Bro. Ah. Terus, terus, kan, oke, oke, ini dulu yang ini. Apa mantan nih? Apa mantan main juga malu? Belum, tapi yang saya bandingkan dia bilang nyewa hujan-hujan gini. Ini ngoyong malu dini, nak. Longos nyak deh, nyaman. Kejap, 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 kejap. Ya, kalian udah dong, enak, enak, enak. Enak, kejengit. Dong, enak, enak, enak. Eh, tak seimbang. Woi, balik ada di balik. Ada kenyap. Kasih hilang wancung kan. Batas yang enam tambah satu. Ya, enteng je batas yang ngejos. Borin tiang Palungguh Cokor I Déwa, mriki nah. Ampun ngajeng batis bapak. Apa? Méja, kursi. Yang ngidang, ngidang yang sampel yang enggak. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lah, dini. Ya, lah, Bu. Adi sing nyambung, lho. Beli Putu, nang mai malu beli. Mai beli. Turun di jalan, Bang. Coba dulu. Tunggu diang sing beli. Kadang gelah aja nanti kayak beli pergi. Agung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan pekan. Beli Putu, nang paak inggih gelah. Kemudian sing beli. Beli, nang tinggalin kok. Ngiring beli gelah. Ada jaga gitu, Beli. Waduh. Punika wantah bangunan. Agung titiang sampun kenalan bilih-bilih. Palungguh Cokor I Déwa. Beli, cang ngelamunin kesan ragané to. Kaitan yang bendungan sana. Gelah gak demen pisan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, macecingak kamu, Beli. Terus, biar sampai di kebayang, yang ngiring. Beli. Nang tinggalin di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudianné besikan warnané masalah kuning. Déwa Agung Istri. Yan sané masawang kuning punika, minab sangkaning geginanipun wantah nilem punika ring ngawastu dadi telu. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa tunduk lawaning muani, Beli. Lanang sareng istri punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirib angsané masawang kuning to sing ngawak. Kéngkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar ngitungang tegeh éndéng. Sing ja lakar ngitungang daki lawaning sing pepadan, Beli. Waduh. Yan sakadi manah-manahan. Indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring tengah punika sané masawang. Taler cumpu sampun kabuat tengah ipun angsa biasa. Nah, kéto, Beli. Nang Beli cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning. Rasa tan mari gelah ngelangang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng jumah. Dados Palungguh Cokor I Déwa ngarsan sekar sané mawarna kuning. Nyak Beli ngayah kéngkén gelah, Beli. Waduh. Tuan titiang kawawan antuk jagat duwé sampun kebaran duwé Palungguh Cokor I Déwa. Sampun anja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Ibu pemanah titiang. Tuan pemanah. Puniki wantah sekar sané arsa Palungguh Cokor I Déwa. Kéngkén gelah men, Beli. Beli nah ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané sumpang, Beli. Waduh. Napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudan dana mantri, lepas ke tiang siapa ke dana. Tunggu dosen, Beli. Yén suba gelah ané ngandikin, sing ada nak bani, Beli. Rasa punika, titiang jagi ngaturang ayah, Bos. Menurut ijo gelah negak, Beli. Tadi ini gelah negak, Beli. Menurut ijo gelah negak. Ini gelah negak, Beli. Itu daki bisa. Laksamayang sampun sané arsa. Yan Palungguh Cokor I Déwa jagi lédang. Terus punika malinggih sumpun. Ibu dah negak, Beli. Putri, dan kenapi? Yang benar Bandung. Eh, Adi, mara kali muncul, kan? Oh, sumpah-sumpah. Buka, betul, di Tegal senang kopi, ya. Sama tiang. Duaning sampun suwe buka tiang enten boleh wénten. Tiang enten. Jadi ke negara kita kuen. Apa buka negara? Yang jalur-jalur lu kene iki. Minyak, lu mau keluar, nak? Titiang nénten jodoh, yén wénten sapunapi, sapunapi lélah. Oh, nah, nah. Panyeroan duwé. Nah, nah. Nah, ada yang ini, nah. Eh, ingat WA aja nih, nah. Nah, chat, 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 chat. Wé, apa? Eh. Kamu ada yang, nah, ada yang ini. Ketawa, boleh gede penyingak adanya ketawa kok. Terusan adanya, terusan ada sampai jatuh hati nih. Oh, iri, ya. Iri, sehingga iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu kan. Ya, dulu ya, masih ayu, ayu. Aduh, kan ngeliur-ngeliur lu nak nih. Aduh. Wah, aduh, aduh, aduh. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asalnya ini jo mirip. Lén ketawa.